Sun shining, birds singing, it's a brand new day. Feeling the warmth, chasing my worries away. No time for tears, only laughter and smiles, embracing the beauty. Focus on the good that surrounds. Every cloud has a silver lining, it's true. I'm choosing to see the bright side. How about you? Friends by my side, we're standing tall and strong, get strong. Together we conquer, nothing can go wrong. Dreams in our pockets, ready to take flight. We'll reach for the stars day and night. By my side, we're standing tall and strong. Together we conquer, nothing can go wrong. Dreams in our pockets, ready to take flight. We'll reach for the stars, day and night. Sunshine and birds singing, it's a brand new day. Feeling the warmth, chasing my worries away. No time for tears, only laughter and smiles, embracing the beauty that life compiles. Life's a roller coaster with ups and downs, but I choose to focus on the good that surrounds. Every cloud has a silver lining, it's true. I'm choosing to see the bright side. How about you? Friends by my side, we're standing tall and strong. Together we conquer, nothing can. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako'y lumilipad at nasa alapaap na. Gusto mo ba? Videohan ako ang iyang video. Videohan ka video ko? Videohan ako ang iyang video. Dagan din ang sunod nato. Okay naman dalan niya. Just follow me, guys. Kung hinay ko, mas hinay mo. Nabitaw ta ka ba? Nabitaw ta para na. Wow.
Kaya gani. Ituloy-tuloy mo lang, Lord. Lamat Hanggang bukas. Oh, ituloy-tuloy mo lang. Hanggang sa susunod na araw. Ano, si Balde kung naog si Chris ang naka-impas, ang impas ang Ni si Bani ko Chris dire. Mo to niya, di ba, ingon nila na, layo, kaayo. 5 hours, padulong diri plus, pila pa dyan ka oras, pasulod dito. Pasada ato. Dili pa siguro inani. Tara. Karang nailo na. Mga itlog-itlog dito, no? Ano, itlog ito? Ay, wala mo. Naman siguro mapalitan. Tindahan? Patindahan na lang. Wow! We're finally here! We're finally here! As a person na nagkuhan, dumating sa balan. Tura day pagkaon o. Dire, ay. Mas easy din ha. Guniti tam. Sugata lang. Nakadress yun ang mga people. Kahit ka tam. Palitay mo mga kuya dito. Bibiyaan na po sa nito. Lahat na po siya ni Adto. Ang sama ni siya. Uy. Palit. Frozen pa. Si Chuchuk. Kan ni Chuchuk. Pareho ano yung pang roda. Suso. Sige, pantag ni roda. Pare, nice punti. Picture mo? Picture nami. Ito pa ba? Marami mo. You picture us, we picture you, we picture together forever. Picture them and then they will picture us. And then we will picture together forever and ever. Kaya mo kabayo? Dili ko kay sila ano. Malunggay, mangosteen, corn coffee. Baril, walang bala, may busa. Mura ma. Kami mo ang documentation mo. Indot Since yan. yung clouds dari pumunta. Kaluoy pod ni Rainbow, oy. Rainbow. Dari dapat cara para ma-quality picture. Sige. Kala sa no. Rainbow. Cowboy na gyud. Yeah. Yeah. Ana ko mo. Kaluoy. Wala. So nagkuhan dire pero nato yung mga dagko gid sa mga kaning tawag ni mga doktor ni mga nanap gyud. Ang bon bakay dagan samot-samot sa kabayo. Tawalan mo. Malay-balay to nakita sa mga away. Yung mga panglumba no. Dako pa ni no. Mga dagko no. Pero kanisa gyud dula ni gurdiyo kanang baka-baka mapanguwi. Dapat ni sapatos, di ba? Wala na sir kay trim lang na sir. Gina-trim na kayo. Wala na tawag sa sapatos. Hindi, pulpo sa sapatos. Ang panglumba para nang lapulap, lapok-lapok. Dili sa dali madigyan. O kuan sa kaning batong gyud sa permi mong agyan. Parehaan ni kinahanglan Mas sa kaysa layo. Gani. Mabunog yang diri kaniyang binay may bigod na diri. Sa si Poison. Mo dali mabunog mo to magyan sila og kuan. O sige. Tulog sa ako lagi. Pero ama, ayang gyapon